fideo hwn, byddwn yn eich cyflwyno i ffynonellau gwybodaeth addysg defnyddiol. Rydym yn mynd i ddefnyddio'r pwnc hwn i'n helpu gyda'r arddangosiad Impact of Virtual Learning Environments on Accessible Learning in Higher Education. Iawn, felly rydym yn mynd i ddewis y themau allweddol o'r pwnc hwn. Virtual Learning Environments, Accessible Learning, Higher Education, ac yna byddwn yn defnyddio'r themau hyn i'n helpu i feddwl am eiriau allweddol eraill i roi cynnig arnynt wrth chwilio. Bydd rhai o'r termau hyn naill ai'n ehangu ein chwiliad neu'n ein helpu i'w ganolbwyntio ymhellach. Rydym wedi rhoi ymadroddion mewn dyfnodau dwbl i wneud yn siŵr bydd yr holl eiriau yn yr ymadrodd yn cael eu chwilio gyda'i gilydd, yn hytrach nag ar wahân. Ac rydym wedi ychwanegu seren at ddiwedd rhai termau chwilio. Mae hwn yn ffordd gyflym o chwilio am bob terfyniad posibl ar gyfer allweddau. Felly, ychwanegwch nhw at ddiwedd geiriau a allai fod â therfynau lluosog, neu at bôn geiriau a allai fod â diwedd wahanol. Er enghraifft, gallai inclusive fod yn inclusive neu'n inclusivity. Gall symbolau emrywio o gronfa ddata i gronfa ddata, felly gwiriwch y wybodaeth am gymorth bob amser. Iawn, rydym yn barod i ddechrau chwilio. Dyma'r offer chwilio allweddol ar gyfer addysg. Mynegau addysg Prydain a chasgliad addysg. Mae'r ddau hyn yn ddefnyddiol iawn ar gyfer dod o hyd i ddeunydd ymchwil addysg. Fel y gallwch ddychmygu, mae mynegau addysg Prydain yn canolbwyntio ar y Deyrnas Unedig. Gallech hefyd ddefnyddio Scopus, sy'n gronfa ddata aml ddisgyblaethol sy'n cynnwys gwybodaeth am addysg. Felly, i gael mynediad at y cronfeydd data hyn, mae angen i chi ddechrau ar y fewnrwyd. Cliciwch ar llyfrgelloedd. Nesaf, mae angen i ni fynd i'r adnoddau gwybodaeth yn ôl pwnc, a sgrolio i adran y gwyddorau cymdeithasol. Dyma lle cedwir yr adnoddau addysg. Gwiriwch eich bod ar y tab erthyglau mewn cyfnodolyn a papurau cynadleddau, oherwydd dyna lle mae'r cronfeydd data wedi'i lleoli. Yna, fe welwch rhestr o'r holl cronfeydd data ar gyfer y gwyddorau cymdeithasol, gan gynnwys y rhai ar gyfer addysg. Byddwn yn edrych ar gasgliad addysg Procust. Cliciwch ar y ddolen Ymweld â chasgliad addysg. Rydym yn awgrymu defnyddio chwilio manwl. Nawr, rydym yn mynd i nodi'r geiriau allweddol a nodon ni'n gynharach ar gyfer ein chwiliad. Felly, bydd yr allweddeiriau sydd yn ngholofn yn gyntaf ein tabl yn cael eu rhoi yn y blwch chwilio cyntaf. Rydym wedi gwahanu bob un o'r termau hyn gan ddefnyddio'r gair o, sy'n dangos y gallwn gael unrhyw un o'r termau hyn yn ein canlyniadau chwilio. Dwi hefyd yn ychwanegu'r seren. Ac yna, yn y rhes oddi tano, rwy'n ychwanegu ail golofn ein geiriau allweddol. Ac yna, yn y rhes oddi tano, rwy'n ychwanegu ail golofn ein geiriau allweddol. Ac yna, os oes angen blychau chwilio pellach arno, gallwn clicio ar y botwm ychwanegu rhes ac ychwanegu ein set derfynol o dermau chwilio. I ganolbwyntio ein chwiliad, rwy'n mynd i ddewis yr opsiwn i chwilio yn unrhyw le ac eithio'r testun llawn wrth ddewisten unrhyw le yma ar y dde. Gallwn hefyd ychwanegu terfynau eraill at fy chwiliad megis dyddiad cyhoeddi. Ond dwi'n mynd i clicio ar botwm chwilio'n unig. Felly, edrychwch yn gyflym ar eich canlyniadau. Gwiriwch chi'n wneud yn siŵr eich bod yn edrych yn ddefnyddiol, ac os nad ydynt, gallwch fyreinio eich termau chwilio. Gallwch hefyd ddefnyddio'r hidlwyr sydd ar gael ar ochr dde'r sgrin ganlyniadau i gyfynnu'ch canlyniadau ymhellach. Dyn ni'n mynd i ddewis yr hidlydd cyfnodolion ysgolheigaidd. Wrth edrych ar eich canlyniadau, gallwch gael rhagor o wybodaeth amdanynt trwy ddewis y ddolen crynodeb manylion. Neu, os ydych am weld yr erthygl gyfan, dewiswch yr opsiwn testun llawn.
Bydd dyfynwyd gan yn caniatáu i chi weld pwy arall sydd wedi dyfynnu'r erthygl hon yn ei gwaith, neu gallwch glicio'r ddolen cyfernodau i edrych ar y rhestr o gyfernodau yn yr erthygl ei hun. Os oes erthyglau defnyddiol a'ch bod am eu rhoi yn eich meddalwedd rheoli cyfernodau, gallwch eu anfon mewn e-bost atoch chi eich hun. Dewiswch nhw a dewiswch y botwm cadw pob opsiwn, ac yna fe gewch chi'r dewisiadau. Os yw'r chwiliad yn gweithio'n dda i chi, ac os hoffech gael eich hysbysu pan ychwanegir erthyglau newydd at y Cronfa Data sy'n cyfateb eich chwiliad, gallwch greu hysbysiad e-bost. Bydd rhai offer chwilio yn gofyn i chi greu cyfrif i greu hysbysebion a chadw chwiliadau blaenorol. Yn dibynnu ar eich pwnc, efallai y byddai'n ddefnyddiol i chi edrych ar offer chwilio eraill. Mae APA Psych-Info yn canolbwyntio ar seicoleg a meysydd cysylltiedig. Mae ASIA yn gronfa ddata gwyddorau cymdeithasol sydd hefyd yn cwmpasu addysg. Mae'r Web of Science yn gronfa ddata aml ddisgyblaethol arall yn debyg i Scopus sy'n cynnwys cyfernodau at ymchwil addysgol. Yn gyffredinol, bydd y technegau chwilio a'r swyddogaethau Cronfa Data rydym wedi ddangos yn y fideo hwn yn gweithio yn yr un modd yn y rhan fwyaf o gronfeydd data. A dyna ni, os hoffech ragor o gymorth i ddod o hyd i wybodaeth addysg, gallwch gysylltu â'r llyfrgellydd pwnc y gwyddorau cymdeithasol.